apa kumene tafika kuno ndi dream screen printing. Tipafuna ticheze ndithu ndi bambo Nyondo anapanga za screen printing ndipo amapanga bwino, ndipo tinaona kuti ngati ife pa Malawi pathu pa YouTube channel pa nkhani pano yocheza komanso kucheza ndi anthu amene ali ndi maluso ndithu tinaona kuti tibwere ndithu kuti luso limeneli mulione. Ndipo bambo Nyondo mwina mungotifotokozera kuti tafika pano ndikuti. Mwafika kuno ni ku Dreamworks screen printing. Kunoko timawanga print ma t-shirt, ma worksuit, salu, za chechi, ni makaps, kumaso zina zambiri zimene zimapangidwa kuno ku Dreamworks graphics. Mene mukuonera pano tafikatu ku screen mungoona ndithu zimene zijani zimene zija. Ayo ndi ma ink, amene timakusiyana ntchito popanga print ma t-shirts. Mitundu. Ndithu tikuona kuti ndithu pali t-shirt imene yapangidwa kuti ikupangidwa ndithu akupanga apapa. Ndikuti akuona kuti mukupanga ndangokupezani ndinangonena kuti ndibwera ndizacheze nanu. Nde mwina mungu afotokozera amalawi amene akuonera kuti mene business yanu za business yanu chiyambi munayamba bwanji komanso akuziweni kuti ndinu ndani. Business imeneyi nechoyamba ne kuti dzina langa ndine Vincent Nyondo. Koma ndi company. Mundu kutsegula company maicha dzina lina. So ni Dreamworks graphics and screen printing. Business imeneyi inayamba ndi pakanthawi kungoti ngati mene mukuoneramwe tikupangira ku nyumba. Tikupangira ku nyumba ifa kuti capital ndiyochepa. Ndikuyesayesa kuti mwina tipushe kuti mwina tikankhe vile patsogolo komano zikuvuta. So nangopanga sababu kuti panomba malinga ndikampamba kochepaka zipangira kaye ku nyumba then patsogolopo ngati mwina momwe ayanga pezeka munthu wina kuti thandiza kuti business vile patsogolo tithandize kutuluka nyumba muno kupeza shopu kunse kumene kuli anthu ambiri. Fake tikupezeka kaye nyumba muno fanya kuti mpamba wawo ndiochepa. Ndithu. Kungonenaso pang'ono screen Dreamworks screen printing ndamene anapanga print ndithu ma golf shirts ma suits Malawi wathu tikakongola ndithu ndi dream screen printing kunoko ndithu. Kaya munafotokozapo za machini. Mafuta kuti machina aja amatithandizira kuti ndalama so ntchito kwambiri. Zino zinthu kuti zitheke zimafika zipasirane china ndi china. Kompyuta aja tikapanga design imakapasira ku machine. Machine aja amazadula mawu amene timagwiritsira ntchito kupanga print. Ndiye mafuta kuti zinthu izi zinthu zazikulu zimene tikusowekera kuti tingapisire business yathu patsogolo. Machine computer iliyonse kana desktop kana laptop timagwiritsira ntchito. Then mesh amene timapangira screen zinthu zazikulu. Zitapezeka ngati zimene zizi ndikuti anthu tikhoza kuthandizika kusiyana kuti tizigwira ndi ana. Pamatheka kuti mwina kupanga ntchito kugwira ntchito mwana akagwira t-shirt ija isanaome ndoti wayiwononga. Pamene maana kuti tipezeke ku trading kapena ku town kuti tichithawa magwira ntchito bwino. Kandi ana zimasokonekera mmene mukuonera ndithu. Nanga pakhabali ofuna kwabwino mukuona ngati kuti mwafotokoza za materials ogwiritsira ntchito koma kumbali ya lenti mukuona ngati angakuthandizira bwanji? Kumbali ya lenti ndimbaliso imodzi yofunikira kwambiri. Patapezeka munthu woti mwina athandizire kandi lenti yomweyo kuchitipirira ndi kukhala kuti ineyo munthu athandiza chokuti ndama imene ndimapeza kuti mwina ndipereke ku lenti ndiye kuti ndigula kandi chakudya pakhomo paka ndionjezera material amene timagwiritsira ntchito kuti mwina ntchito ipite patsogolo. Pali material amene timagwiritsira ntchito soyena opanga print ese t-shirt ndakulitawa white imene imachedwa white ink. White ink imeneyi ndi ndagwira mbotolo timatita kugula South Africa. Yamatita kuita ni South Africa. Amakhala odula. Ndiye kuti azafike so Malawi kuno
makazi bizova ndio kuti wagula katundu modula so zinthu zambiri zimene zimakhala zikutivuta komano mbali yayikulu ndi yomwe ya machini computer komanso ngati pamapezeka kuti pangira za lendizo ndikuti tithandizika kwambiri pa business yathu. Kaya mwafotokoza mbali ya business timati tifunse kuti kodi muli ngati muli omasuka mungofotokoza kuti muli pabanja muli ana ngati komanso business imeneyi ikuthandizira anthu ochuluka bwanji? Yes, ineyo panopa ndi pabanja ndi mkazi ndi ana atatu. Ya nde tidakalitu pano ku Dreamworks screen printing and graphics. Tikungoona luso limeneli nditu ma-t-shirt awa ndi amakastomala amenewa customer wawo nditu amene akufuna nditu ampangire nditu apangire ndipo apanga kale. Tingoona kuti customer ameneyu ndipo akuti exist to praise worship. Amenewa nditu ndiya Church of Central Africa Presbyterian Students Organization CAPSO. Ndangokumbukira nthawi imeneyo tili ku sukulu. CAPSO. Kaya Anyondo timati mwina mungofotokozerapo kuti pamene mukuyamba mukupanga chani pamenepo? ayemba ndi kusuka screen. Screen imene? Ndi screen. Screen ya TV. Ndi screen ndina ya TV ndilosiyana koma screen. The screen. Screen ndi imene timapangira print t-shirt. Tiona ngati safe yonto kaliko kana tijango iki dwapena pake. Komano iyi ndi imene imapanga print t-shirt ndithu. Awapapa ndimalisoka kuti mwina ndipitize sometime ake kupanga print ma t-shirt. Osamangoonera atu pamenepo cholinga cha Malawi wathu ndikupanga kuti tione kuti anthu akupanga chani kumbali ya program imeneyi yocheza ndi anthu amabusiness ang'onoang'ono. Komanso pamene tikucheza ndi amabusiness ang'onoang'ono anthu ena amene tikuonera tikuphunzirapo china komanso ena amene tingathe titheko kutengapo mbali powathandizira chifukwa tikucheza ndi amabusiness ang'onoang'ono amene ndithu tikucheza pamene tikucheza nawo amene mukuonera mukutengapo phunziro komanso pamene tikutenga phunziro ena amene mukuonera mutha kutenga gawo kuthandizira kuti mabusiness ang'onoang'ono amenewa athe kutukuka panotu pa Malawi pathu. Tikatero tikasuka screen yathu. Suka screen yathu timakhala kuti tifuna kulowesa makala zena t-shirt itu ngayandikira kuti t-shirt muone mwe mipata yakuti sinalembedwe. Lese kuti apa pali mawe nake pali andi pali S wa worship. Mbali nayi kuli chitoliro limene chimakhala moyimba munja kama nga worship makhala chitoliro china chake ndi mtanda zimene zili kumanzere kuti sinayika ayitika ndi mukala ina. Ili mukala ina. So pamenepa ndi kuti mukupanga clear kuti khangati mukuyitsuka. mayimba tikhanga tikuyisuka. Ngayisuka chonchi timadikira kuti iume. Ngayumisa muja iziso limakhala kumadikira kuti ziume kuti uzalowesere makala zenawo. Ngatere ulowesere ndi kuti chipeza ikupita kutsogolo. Ndithu. Sure. Then zimene zimazipanga zima screens. Mapanga nokha? Zimene zizi kuloko zizi timapanga toka. Ichi chimene chilimu nachita kupanga ndekha. Chimene timagula kwambiri ndingaya kuti zonse zimachita kugula komano kupanga kuti chipanga chifike size imene level chili machita kupanga wekha munthu. Timagula ili timatabwa. Chikuoneka ngati timati mesh. Ndiri kapanga ichi ndichi zimasanduka screen. That's why timati screen printing. Nditu zimachita kugula nditu mashopu kuti uzapangire zimenezi. Ndisa special nditu msungango tenga chipepala china chilichonse kukunga matabwa ya. Zimenezi sungatenge special kuti ukunge upangire printire ma t-shirt ayi. Machita kugula ndi special za printing. Nditu apatu nimene tichezera ndi
Bambo Nyondo, manager wa Dreamworks Screen Printing and Graphics. Yeah. Dreamworks graphics and screen printing. Okay. All right. So that is mango banga print yoka ai abanga ma graphics so agarero apitirize kufika kucha printing. Okay, ndimetuchezera ndithu ndi Bambo Nyondo. Kaya ndi mavuto anji amene mukumana nawo kufakende tikuona kuti business yanu mukuti ndithu munayamba ndithu 4 years ago. Ndichoncho eti komanso mwafotokozera kunena kuti ndithu ikuthandizirani koma poti capital ndiyochepa. Komanso ndikuona kuti mukupangira nyumba. Eti? Mwafotokozerapo kuti so muli ndi ana. Yes. Ndi mavuto anji muyambeke mwina kuti kufotokozera kuti timve kuti ndi mavuto anji amene mukumana nawo. Yes, mavuto ndi alipo ndambiri. Choyambira zipangizo zimene tikugwisa ntchito zimachita kugula. Ndeno ndizodula kuti ugule zinthuzi pakamozi mwina zokwanira bwino. Mwina pano ndizochepa. Mavuto amenewa mali zizindizoona apa munakhala ndi mascreeniwa oprintirawa angapo ndekuti bwezi china mukudindirano makala zinanja china mukupezeka mpangapa koma mupezeka kuti mukuyenera kudikirira kuti muchichape muchikonzi